oh amici pranzant coi dir coi d'inco e coi dead man stibe e se mi arriva alla fin del 2023 e cominciamo il 2024 senta il 2023 vo fa tre beer e ved man scusa il 2024 sicuramente farò pesa ancora traduco amici parmigiani quelli di ieri quelli di oggi e quelli di domani siamo arrivati alla fine del 2023 cominciamo il 2024 se nel 2023 vi ho fatto arrabbiare vi chiedo scusa nel 2024 farò sicuramente peggio sti ben bon anna tut e ti amo sfist